travers la vie. Ô jeunesse, ô clarté des aubes envolées, ombre des anciens jours, feu des astres éteints, or des blés moissonnés, parfum des fleurs foulées, verdoyante forêt des souvenirs lointains. Souvenir de Jacquemart, grand artiste couché sous la terre éplorée, vaincu, frappé debout sous la pierre étendue, rêveur déchu du haut de ton rêve éperdu, je veux chanter en vers ta mémoire sacrée. L'outil dur des graveurs dans la main inspirée, comme un stylet de feu vers l'idéal tendu, de l'âpre vérité fouillant le ciel ordu, il traça dans l'art pur une route ignorée. Ton pinceau si léger qu'on l'aurait cru mouillé, des seuls pleurs du matin sous le bois effeuillé, fit revivre l'azur dans sa clarté première. Interprète immortel du chant aérien, dans l'ombre descendue si ton corps n'est plus rien, ton œuvre te survit tout baigné de lumière. Victor Hugo. 80 ans déjà, qu'au ciel de la patrie, ployante sous le joug et par le fer meurtri, un astre se leva, pâlissant les flambeaux, comme fait le matin les lampes des tombeaux. Comme une rose teinte au sein de la victoire, à l'horizon brumeux où fumait le canon, du vieux sol paternel jaillit la fleur de gloire. Ô poète immortel, où rayonne ton nom. 80 ans, déjà, que ce beau nom sonore, secouant dans l'azur des fanfares d'aurore, traînant des étendards à l'orient vermeil, réveilla l'art français de son trop long sommeil. Sur les autels brisés, la nuit était venue, que déchirait d'éclairs la fureur des combats. Quand, soleil radieux, tu rajeunis la nuit, proclamant que l'art seul est un maître ici-bas. Sur le seuil tourmenté de ce siècle farouche, ainsi qu'un feu du ciel qui fait pur ce qu'il touche, lumineux et puissant, tu mis ton pied vainqueur, et la France sentit s'apaiser son grand cœur. Car tu portais au pli de ta robe étoilée, prophète au franc pensif parmi les francs élus, l'oubli des deuils sanglants de la France voilée, et l'éternel pardon des âges révolus. Ta main tenait la clé formidable d'une ère, et c'est pourquoi ton nom, comme un bruit de tonnerre, de l'avenir ouvert, doux et sublime enfant, sonne encore aujourd'hui dans l'écho triomphant. Hugo, Victor Hugo, cri des saintes batailles, où le juste et le beau vainquirent à la fois, où, pareil à l'armure aux profondes entailles, l'âge de fer s'ouvrit devant l'âge des lois. Hugo, Victor Hugo, nom que la foule acclame, large comme la mer et pur comme la flamme,
par les racs déchirés, les buissons épais, tu creusas le sillon de l'éternelle paix. Hugo, Victor Hugo, mots qu'en lettres brûlantes, le temps écrit au front des âges à genoux. Orgueil des bons, effroi des gloires chancelantes, salut au nom sacré du plus grand d'entre nous. Vieillard auguste au front neigeux comme les cimes, et de qui la pensée habite les sommets, aigle calme et debout, après les vols sublimes, le génie ouvre encore l'aile que tu fermais. Chaque souffle, en passant, la déploie et t'enlève, plus haut et par-delà les accidents houleux, et fait planer ton verbe, ainsi qu'un large glaive, posé sur le coussin des grands nuages bleus. La jeunesse du cœur rit encore sur ta bouche, aux frères des proscrits qui connurent leur chemin. Et, du lit de lumière où ta splendeur se couche, rayonne ta pitié sur tout le genre humain. Tu ne descendras pas sous quelque mer profonde, flambeau d'un jour plus long que tous nos jours mortels, car la gloire te pose à l'horizon du monde comme un ostensoir d'or aux fêtes des autels. La brume des encens auréole d'hommage, le superbe couchant de tes ans glorieux, et un nimbe de pourpre entoure ton image, dont l'éblouissement effare encore nos yeux. Car, ô maître, en toi seul vit l'honneur de la lyre, qui sentit, tour à tour, sous ton doigt souverain, devant le livre ouvert où les temps viendront lire, vibrer ses cordes d'or et ses cordes d'airain. Car, ô maître, en toi seul vit l'honneur de cet âge, où ta voix, dominant le cœur des nations, fraternelle, appela les peuples au partage du fruit fécond et mûr des révolutions. Ô poète clément qui, parmi nous, demeure, toi qu'un rêve d'en haut doit tenter si souvent, va, la gloire, pour toi, n'attends pas que tu meurs, et l'immortalité te saisit tout vivant. Mais passe dans les champs comme un enfant de cœur, ses petites mains versant avec délice dans les grands lys ouverts ainsi que des calices, des larmes du matin la céleste liqueur. Devant l'ostensoir d'or que le soleil vainqueur dresse sous le dé bleu du ciel aux azurs lisses, comme un enfant de cœur sous ses blanches pelisses, mais s'agenouille et chante un doux hymne à plein cœur. Et rose qu'entr'ouvrit le zéphyr qui les frôle, ainsi qu'un encensoir balançant la carole, il mêle des parfums à la laine des champs. Du renouveau divin célébrant le mystère, d'hosanna et d'encens enveloppant la terre, comme un enfant de cœur, mais passe dans les champs.
Astarté, celle qui tord au vent sa lourde chevelure, où le rouge soleil a laissé sa brûlure, avant que de descendre au gouffre de la mer. C'est Astarté, la fille implacable de l'onde, l'immortelle beauté qui torture le monde, dont la lèvre, en douleur comme en plaisir féconde, a gardé pour nos pleurs le sel du flot amer. Adieu à une comédienne. Au seuil de la maison dont vous étiez l'exemple, nous demeurons pensifs alors que vous partez, Alexis. Car en vous, notre regret contemple l'honneur de tant de jours par des succès comptés. Un demi-siècle est là qui garde à la mémoire des types immortels que votre âme anime. Un demi-siècle entier que l'art dans son histoire, mais votre nom vaillant près des noms qu'il aima. Et ce temps de travail qui vous fut long peut-être, nous fut trop court, et nous qui venions chaque soir, comme des fils pieux au foyer de l'ancêtre, jaloux de vos leçons nous instruire à vous voir. Ah, c'est le public seul que vous quittez. Nous autres, nous vous gardons en nous, étant par vous formés. Nous sommes vos enfants. Nos succès sont les vôtres. C'est vous qu'on applaudit en nous que vous aimez. Et vous serez toujours de cette troupe élue que garde de l'oubli le souvenir vainqueur. Alexis. Car en vous, notre respect salue l'artiste au noble esprit et la mère au grand cœur. Départ. Que la route vous soit fleurie, pleine de parfums et de chants, vous qui sur les coteaux penchants allez cueillir la rêverie. Que la nature vous sourie, vous donnant l'oubli des méchants, et puisse être la clé des champs, légère à votre main chérie. Moi je demeure et me souviens, car ils sont loin de moi les biens dont le temps a brisé la trame. En fuyant vers un ciel plus beau, gardez la moitié de mon âme. L'autre est déjà dans le tombeau. Vieille maison. Dans le vieil hôtel catholique, j'aime surtout la grande cour, où veille un fantôme de tour, sur lequel un lyre s'applique. Un platane mélancolique y garde avec un vague amour une urne à l'austère contour, où dort, sans doute, une relique. Dans sa niche au coin vermoulu, la vieille pomone n'a plus de fruits à sa tête meurtrie. Et l'âme des siècles défunts flotte là parmi les parfums de maintes roses défleuries. Rencontre avec ses grands yeux noirs et sa bouche de mur,
De ses lourds cheveux la nocturne toison, elle a mis dans mon cœur l'effroyable poison dont on aime à souffrir malgré qu'on en murmure. Astre pâle qu'on voit à travers la ramure, d'un seul rayon, sa flamme a fondu ma raison. Ô femme épanouie en pleine floraison, ô vendange d'amour, aux belles vignes mûres. Comme un ressuscité que grisaient tes parfums, j'ai senti le relent de mes amours défunts remonter moins amer à mes lèvres pâlies. Et sous l'effarement de ta fière beauté, sans vœu et sans espoir, mon esprit s'est jeté dans un lac d'amertume et de mélancolie. Les fils de Prométhée, devant les splendeurs d'un autre âge, les siècles longtemps prosternés tendaient vainement leur courage vers la gloire de leurs aînés. Les spectres de Rome et d'Athènes voilaient de leurs ailes lointaines la route à la postérité, et l'avenir demeurait sombre, cheminait sans sortir de l'ombre de l'héroïque antiquité. Soudain, comme un souffle s'élève des bords pourprés de l'horizon, ou comme lui l'éclair d'un glaive sorti du fourreau, sa prison, plus farouche qu'une épopée et plus lumineux qu'une épée, l'esprit moderne a resplendi. Du bout de son aile sonore, secouant des clartés d'aurore au front du vieux monde engourdi. Quel réveil! La science humaine, levant son flambeau rajeuni, par des chemins nouveaux ramène l'âme au chemin de l'infini. Tout navire emporte son hôte. La toison d'or de l'argonaute se déchire aux mains des vainqueurs. L'homme fouille jusqu'en son être, et la sainte ardeur de connaître brûle en même temps tous les cœurs. Tout est conquis dans la nature. Au ciel, resté à conquérir, sa flamme redoutable et pure, le feu qui fait vivre et mourir. Aigle s'envolant de son air, Volta lui ravit le tonnerre et la porte à l'humanité. À servir l'homme condamné, par lui la foudre est enchaînée et s'appelle électricité. Depuis ce jour que de merveilles évoque ce nom triomphant. Quels trésors ont payé tes veilles, rival des dieux, humble savant. Cette flamme à l'azur volée, et, sur mille formes voilées, à tous nos vœux obéissant, esclave douce et sans colère, au flanc du monde qu'elle éclaire, circule comme un nouveau sang. Par mille veines répandues, à travers les terres et le sol, elle emporte dans l'étendue votre âme attachée à son vol. Aux cordes d'une lyre immense, par elle, sans fin recommence le chant commencé dans nos cœurs. Temps et distance, tout est l'heure. Devant elle, l'espace et l'heure semblent fuir sur les fils vainqueurs.
de fêtes ont brûlé magnifique folie, d'Icare au flot tombant espoir audacieux, au rêve des vaincus. Votre ère est accomplie, l'homme impie a tenté la profondeur des cieux. Ô grand voleur de feu, sublime Prométhée, sous l'outrage des temps relève enfin ton front. La race de tes fils, au vent précipité, renaît dans leur vengeur et lave ton affront. Et là, du firmament déchirant le mystère, labourer l'infini de flamboyants sillons, et de l'azur vaincu fait pleuvoir sur la terre l'or vibrant et poudreux des constellations. Grâce aux germes éternels que son labeur féconde, d'une moisson de feu couvrant le sol dompté, emprisonnant la foudre aux flancs meurtris du monde, pour les envelopper d'un réseau de clarté. Tant d'éclairs jailliront de l'espace où nous sommes. Dans l'immensité mort, nous leur éclat s'enfuit, que les jours inquiets se diront que les hommes ont volé leur clarté pour emparer la nuit. Et les astres jaloux, voyant dans l'étendue notre globe rouler dans ce nimbe vermeil, croiront qu'ayant repris leur puissance perdue, les dieux ressuscités font un nouveau soleil. Pensée d'automne. Les morts ont peur de l'automne, qui, chassant l'été vermeil, fit autour de leur sommeil souffler son vent monotone. Les feuilles dont le velours, rouillé par la canicule, sur leur gazon se cumule, leur font leur linceul plus lourd. Dans le brouillard où leur tombe semble déjà s'effacer, ils n'entendent plus passer le vol ami des colombes. La neige est déjà dans l'air, guettant leur nom sur la pierre, qui va, comme une paupière, leur voiler l'œil du ciel clair. Au loin hurlent dans la rue nos soucis, nos bonheurs, de l'oubli des promeneurs, leur solitude est accrue. Mieux que nous les trépassés, aime le printemps qui pose le cœur mouillé d'une rose à leur chevet délaissé. La Vierge de cire, sous la calme splendeur de son front ingénu, quelle pensée habile ou quel rêve sommeil, on croirait voir encore sur sa bouche vermeille un mystique sourire imprégné d'inconnu. Le col harmonieux s'adresse, pur et nu, sous la nuque arrondie aux gerbes d'or pareilles. Un cantique lointain charme-t-il son oreille? Jamais son cœur glacé ne s'est-il souvenu? Sous le charme alangui de sa pâleur de cierge, ce n'est pas une sœur de la robuste Vierge qu'enferma son yeux dans un rêve immortel. Je la croirais plutôt fille de la Joconde, dont Léonard laissa cette image profonde qui semble envelopper l'encens sur un autel.
sur un album. Le temps porte d'un coup d'aile et, sans les compter, nos instants. Seule une heure, de temps en temps, nous laisse un doux souvenir d'elle. Chaque jour, dans le cœur fidèle, fait revivre ses traits flottants. Comme on revoit chaque printemps fleurir les tombes d'asphodèles. Il suffit souvent d'une main qui s'étend sur votre chemin et vous quitte à peine pressé. Il suffit de moins quelquefois d'un regard ou d'un son de voix pour charmer longtemps la pensée. Noël d'amour. Noël. En voyant dans ses langes l'enfant radieux que tu fus, on m'a raconté que les anges ont cru voir naître Jésus. De l'azur déchirant l'étoile, ils volèrent du fond des cieux, à leur front portant des étoiles, des fleurs dans leurs bras gracieux. Devant ton seuil fermant leur aile, ils chantèrent si doucement qu'on eût dit une tourterelle qui soupire après son amant. Ouais, le long de ta porte close, ils laissèrent, en s'en allant, le cœur entr'ouvert d'une rose, l'urne penchante d'un lys blanc. On les porta près de ta couche, sans savoir qui te les offrait. La rose resta sur ta bouche, et sur ton sein le lys fleuri. Leurs âmes, des cieux exilés, demeurèrent dans l'air charmé. Mais, de leurs haleines mêlées, se fit ton souffle parfumé. Ensuite vers les rois mages, par le vol des anges trompés, pour t'offrir aussi leurs hommages dans des coffrets enveloppés. Barbus comme des patriarches, émis comme des nécromants, ils déposèrent sur les marches des perles et des diamants. À ton berceau des mains portèrent pour toi ces bijoux précieux. Les perles à tes dents restèrent et les diamants dans tes yeux. Moi, je ne suis que l'humble pâtre après les anges et les rois qui vient s'agenouiller à l'âtre, une fleur morte entre les doigts. L'an nouveau, sous les rideaux blancs des aubes pâlies, fragile berceau de nos lendemains, l'an nouveau qui n'éporte dans ses mains, avec nos plaisirs, nos mélancolies. Tu frimas l'hiver trama la candeur, d'y plis dont le voile errant le protège. Ses premières fleurs sont des fleurs de neige, qui meurent d'un souffle et n'ont pas d'odeur. Que nous garde-t-il, cet enfant morose? Un jour sans soleil est son premier jour. J'attends pour l'aimer son premier amour et pour le chanter sa première rose. Comme l'ombre d'un vol d'oiseau sur la neige d'une colline, sur ton front blanc, double réseau, l'ombre de tes cheveux s'incline.
pareil à l'écume d'argent du flot qui sur les bords s'apaise, montant vers elle et la frangeant, la candeur de ton front la baise. Tant de nuit, tant de clarté, sur ton front mêlent leurs caresses, que mon rêve y flotte, agité, entre l'espoir et la détresse. Dans tes yeux, tes beaux yeux d'enfant s'allument lorsque tu t'éveilles, l'or clair d'un soleil triomphant qu'émirent deux sources pareilles. Quand un rêve passe sur eux, on dirait la laine opaline qui descend sur les lacs ombreux à l'heure où le couchant s'incline. En les contemplant tour à tour, j'y trouve allégresse ou souffrance, tantôt l'aurore d'un amour, tantôt le soir d'une espérance. Fruit mûr dont un couteau vainqueur a fendu la chair savoureuse, qui saigne et garde encore au cœur l'éclair de l'acier qui le creuse. Teinte de pourpre aux tons ardents, comme une blessure farouche, sur le clair frisson de tes dents, s'ouvre et se referme ta bouche. Mon rêve, n'osant s'y poser, craint d'y sentir comme une lame, sous le miel divin du baiser, le froid mépris qui perce l'âme. De ta voix la mer a rythmé la musique puissante et douce. On dirait sur le flot calmé une lyre qu'un souffle pousse. Les vagues font en l'effleurant teinter l'or des cordes sacrées, et le vent du soir en pleurant y met des notes déchirées. Par ce chant immortel bercé, j'écoute en des heures trop brèves fuir sur l'océan du passé le vaisseau brisé de mes rêves. D'un rayon d'aurore attaché, l'arc radieux de ton sourire, ferme et tend sur un trait caché, sa courbe adorable à décrire. Il se rouvre sur le sillon de la flèche au ciel envolé, comme le vol d'un papillon se rouvre sur la brise-ailée. Chaque flèche en touchant mon cœur, mais dans ma blessure éternelle, où le froid de son fer vainqueur, ou la caresse de son aile. L'âme du paros abolie, l'antique neige détempée, la pâleur des têtes de lit, pour les fêtes des dieux coupés. Toute la blancheur que le temps
a proscrit tout méconnu, renaissent en tons éclatants sur ta face et ta gorge nue. C'est qu'il leur fallait, pour cela, retrouver la splendeur des lignes qu'aux cieux autrefois révéla Léda, la charmeuse de Cygne. Sur le vol d'une tourterelle, tes mains jadis, en se fermant, prièrent au contour de son aile leur grâce et leur dessein charmant. Aussitôt qu'un geste déploie leur blancheur, onduleux trésor, on dirait le frisson de joie d'un oiseau qui prend son essor. Ombre douce et douce lumière, je sens mon âme, tour à tour, sous leur étreinte prisonnière et, par elle, rendue au jour. Couchant qui fête sur la plaine, fumait l'or clair d'un encensoir, rose dont la dernière haleine fait trembler les rideaux du soir. Souffle printanier que balance la clochette des lilas blancs, arôme qu'avec le silence la nuit traîne sur ses palans. Parfum des choses qu'effarouche l'aile impitoyable du vent, mon rêve vous boit sur la bouche, que je n'effleure qu'en rêvant. Comptant les grâces immortelles qui font l'honneur de ta beauté, et dont les puissances sont telles que j'en fus à jamais dompté, de t'avoir sans relâche aimé, même d'un amour méconnu, dans mon âme à l'espoir fermé, un immense orgueil est venu. Qui sait, du sourire ou des larmes, lequel en ce monde est meilleur? Demeure fier de tes charmes, je reste fier de ma douleur.